Амма олоҕо хаһыат Умсулҕан библиотекатын иһинэн тахсыбыт өссө биир кинигэ сүрэхтэниитэ улуустааҕы кииннэммит библиотека актовай саалатыгар буолан ааста. Байбал Абрамов Халбыыныскай Күнү көрсө диэн хоһооннорун, ыстатыйаларын, уочаркаларын хомуурунньугун дьон-сэргэ сэҥээрэ ылыммытын, кэрэхсии аахпытын, бу сүрэхтэнии күнүгэр ааҕааччылар да, анал тыл да үөрэхтээхтэрэ ырытыстылар, кинигэ туһунан бэйэлэрин истиҥ санааларын үллэһиннилэр. Павел Николаевич хоһоонноругар сүрүннээн икки тема баһыйар эбит. Айылҕа кэрэтин хоһуйуу, төрөөбүт дойдуга таптал уонна оттон бу дьахтар темата баһыйар эбит диэн сыаналаатым. Уонна маны тэҥэ бу хоһоон хайдах айылларын туһунан бу хайдах хоһоонньут бэйэтин этинэн хаанынан хайдах ылынан хайдах образтаан көрөрүн бу эмиэ бэйэтин хоһоонноругар киллэрэр. Сиэр-майгы тематыгар анаммыт хоһооннордоох эбит. Бу холобура толоос дьахтары ылан көрүөххэ сөп, хобуоччу киһини ылан көрүөххэ сөп, эбэтэр бу биһиги олохпут уйгутун тупсарыахтаах норуот куолаһын этиэхтээх дьокутааттарга туһааннаах хоһооннор хоһоон киирэр. Аны туран бу тугун кинигэтин иккис чааһын көрөр эбит буоллахха, манна кыраайы үөрэтиигэ анаммыт туохтар ыстатыйалар, хоруйуулар бааллар. Ол аата бу Павел Николаевич бу биһиги улууспут историятын бу номоҕуттан саҕалаан, бу политсыылынайдарын таарыйан, Аҕа дойду сэриитин тематын тиийэ билэр диэн киһи көрөн сыаналыыр. Маны биллэн туран олоҕу билэр, историяны билэр киһи манныкка холонор диэн сыаналыыбын. Аны туран публицистика эмиэ бу куруутун хаһыакка хоруйар статьяларын бу дьоннор даҕаны ааҕаллар. Манна эмиэ бэйэтэ сөптөөх ырытыылары, бэйэтин санаатын этэр эмиэ туспа куоластаах ааҕааччы диэн эмиэ саналыахха сөп. Аны туран манна киирэр суруйааччылар, поэттар, биллэр поэттар буллаҕа диэбит бу туохтарын айымньыларын ырытан эмиэ бэйэтэ бэйэтин тугун эмиэ билиитин көрүүтүн эмиэ көрдөрөр диэххэ сөп. Уонна өссө бу манна бу иккис чааһыгар киирбиттэр бэйэтин ойуулааһына прозаҕа холонуута эмиэ киирэр, биир көрдөөх кэпсээн эмиэ киирбит. Онтон дьиҥинэн манна кини суруйуута олус элбэх буолуохтаах. Мин бу кыра кылаастан быһа ааҕабын булла дии хаһыакка. Ону кинигэтэ бу саҥа таҕыста. Онтон уус-уран өттүнэн этэрибит буоллахха, бу Халбыыныскай хоһоонноро барыта оттон силлабическай хоһоон форматынан суруллаллар, тэҥ кэрчиктэргэ үллэһиллэллэр. Дорҕоон дьүөрэлэһиитин эмиэ төһө кыалларынан кини туһана сатыыр. Ону тэҥэ манна киирэ сылдьар сирэй саҥа, диалог, ол аата кини бу хоһоонноругар кини бэйэтин чугас доҕорун курдук хоһоонугар эмиэ кэпсэтэр. Ол аата туох баар санаата, анаата бу барыта өйө-санаата бу хоһоонноругар киирэн сылдьар диэн сыаналыыбын. Павел Николаевич Абрамов-Халбыыныскай оҕо сааһыттан кинигэни таптаан ааҕа, уус-уран литератураны сэҥээрэ, умсугуйа улааппыт. Кини олоҕун үтүө аргыһа, итэҕэллээх доҕоро кинигэ буолбут. Онтон 14 саастааҕар Харыйа диэн хоһооно Бэлэм буол оҕо хаһыатыгар бэчээттэммит. Онтон ылата, сэдэхтик да буоллар бэчээккэ суруйуулара тахсан барбыттар. Күнү көрсө, бу ааптар бастакы кинигэтэ. Поэзия киһиэхэ ити эмиэ туһунан киһи эрэ барыта сатаабат, киһи эрэ барыта ылыммат. Туох эрэ оннук ураты дьайыы быһыылаах. Мин бэйэм оҕо эрдэхпиттэн кумааҕыны марайдыы сылдьыбыт киһибин. Инньэ гынан тугу эмит тэһитэ одута суруйарым буолар. Ити кумааҕыны марайдаатым үлэҥ эрэ буолан эрэр. Оччоҕо онно туора баар буолуо. Ол кэннэ оннук улаханнык ону-маны суруйабын хайыын диэн Тоҕо да эппэппин. Ыанньыйдахпына, бириэмэтэ баар, кэмэ кэллэҕинэ син ол-бу тахсан иһэр. Хоһоон эрэ барыта табыллыбат. Ол быыһа табыллыбатах, ол быыһар мөлтөх хоһоон баар буолуон сөп. Оттон ити бүгүн ити бу эн хоһоонноргор ити ырыттылар, уонна ити хас да хайысханы эттилэр. Бу кини чараас эйгэлээх лирик лирик талааннаах эбит диэтилэр уонна ото теманы өттүгэр ылар былахана холобура бу эротика диэн хайысха баар эбит диэтилэр. Ону эн бэйэҥ хайдах чаһыаналыгыный? Ити диэн эротика диэн дьиҥнээх ханна баара саамай биһи социал айымньыбытыгар олоҥхо кытта баар. Ол олоҥхо абыдыллан сөп. Уонна улахан поэмаларга урукку мэнээх көстүбэт Паамала билинэр урут баллыбата. Онно эмиэ онон-манан быктаан аһараллыбата. Баҕар ол сабыдыала буолар. Хахабыытын хайыыбын. Атын нууччалыы, атын омук литературатын ылан көрөр антылан туох да кэмэ суох. Аны киһи аан сиппэт, сыаналаах суола. Оттон биһиги бу билэбит уонна истэбит да буоллаҕа дии. Онно иин да кытта кэпсэтин аһардаха киһи билэр буоллаҕа дии. Эн буттан литератураны, кинигэни, уопсайынан уус-уран литератураны таптаан умсугуйан ааҕар бу фанат курдук өссө ылынан биофанат диэтилэр, биофил диэтилэр. Онон эн бу кинигэҕэ тапталгынан хайдах быһаарыан этэй? Атын кинигэни хайа күн суругу билэр булуохпуттан кинигэни тапталан ааҕабын. Үчүгэйдик сөбүлүүр кинигэм, хоһоонум, поэтым баар буолана ону эккирэтэ сылдьан сөбүлээн ааҕабын. Онтон дьэ бу эн бэйэн эмиэ туспа көрүүлээх-истилээх бөлүһүөк киһи буоллаан дии. Ону эн олоҕу хайдах ылынаҕыный? Быйан тускар олох суолтатын. Олох суолтата олоҕун улахан уустук. Ылбычча киһи бэйэтин олоҕун оҥостубат. Кими эрэ оннук кимиэхэ да табыллыбат, кимиэхэ да табыллыбат. Олох уонна бэйэттэн тутулуктаах. Бэйэҥ дьоҥҥо хаттах сыһыаннаах дьонтон тугу эмит хайыы буоллахына олоҕун оннук булар. Онтон бу эн сыаннастарын, эн тускар бу эн идеалын бу эн сыаннастарын диэн эн ыйытыахпын баҕарабын. Эн тугу ордук өрө тутаҕыный киһиэхэ, олоххо, эйгэҕэ? Мин саамай өрө сэтэрим диэн төрөөбүт ийэ тылым, бу сахалыы. Бу сахалыы тыл бархарарыгар, сахалыы тыл туругурарыгар мин бастыҥ санаам, мин ырам булуо. Айар дьоҥҥо псевдоним диэн кини дьылҕатыгар да, айар үлэтигэр да улахан суолталаах буолар. Амма өрүс хорук тымырдарыттан биирдэстэрэ ыраас сыккыс уулаах, айыллыбыт аналынан чэлгийэр кэрэ эйгэлээх Халбы үрэҕэ экологията кэһиллибит ыалдьар кутун-сүрүн сүгэһэр оҥостон илдьэ сылдьар Байбал Халбынскай бу аналаата айылҕата этиитинэн Халбы үрэҕэ үтүө айылҕата эмсэҕэлэнэ илигинэ ылбыт эйгэ ситимигэр киирэн бу ыарахан сүгэһэри уйан сүрэҕинэн сүкпүт. Ити дьэ маннык кылгастыктаахха. Бу Караленко уулусса уһугар ити Халбы диэн үрэхтэххэ. Ол үрэх аатын ылыммыта. Урут буоллаҕына чувак коммунална тигэ уһуга ол үрэҕэ оттонор ходуһалаах, мэччирэҥнээх, сүрдээх ыраас, сүрдээх дьэҥкир уһуйуктаах айылҕата да оннук билиҥҥи курдук алдьаммакка-кээһэммэккэ турбута. Онон ол үрэх аатынан Халбыныска диэн ылыммытым. Олохто билин модерги хирургия истэллэр. Ити үөһэ туохха үөһэ былааҥҥа интиэн сыһыана суох. Ати хас сыллаах ылымыккыный? Ити буоллаҕына 60 хас эрэ сыллаахха ылынан бараммын аам таах оннук Билаарына илдьэ сылдьыбытым. Онтон илии баттаан таһааттарбытын 1978 сыллаахха. Бу манна уруккута коммунизм түһүгэр халаакка. Онно Халбыныска диэн баттааппын бэчээттээбиттэр этэ. Онто да Халбыныскай буолта. Эн тускар дьол диэн. Дьол диэн дьол диэн баллаана ким Үчүгэй, кэргэннээх, оҕолоох, улуулаах. Киһиэхэ хаама дьоло, оҕо улуу буолуохтаах наһанаара. Олоххо ол оҕоттон дьол тутулуктаах. Оҕону үчүгэй буолар, эн дьоллоох буолаар. Мин быстах анаабын итинник. Баҕар атыттар атыннык да курдуллар буолуо. Кэн дьоҥҥор-сэргэҕэр баҕа санаа. Дьоммор сайга баҕа санааны кинилэр үчүгэйдик иһиттинэр, добрайдык иһиттинэр, үлэлээтинэр, хамнаатыннар. Кинилэргэ аһаана сирийгэ үчүгэни, үчүгэйи дьолу баҕарабын. Биһиги ол Отамма иһигэр үс буоламмыт редакциялар, редактордар опыта тастаһа диэн кэлэ сылдьабыт. Бээ, мээхэн аска дьиэппит бүгүн Аммаҕа кэллибит, Аммаҕа кэлээт бэрт интэриэһинэй көрсүһүүгэ ырыттыбыт. Вот олохтоох ааптар Павел Абрамов Халдынскай кинигет кинигэтин сүрэхтэниитигэр Охсаһар интэриэһинэй туох буолла итинник утурук көттүгэр кинигэтэ тахсыбат дьоннору администрацияҕа деген сүрдээҕин өйөөн таһааттаралларын мин бии улууска дьиҥэтэх итинник уба онон Туохту дьиктирги көрдүм, наһар биһирээтим итинниги. Холобур биһиэхэ, биһиэхэ да онтааҕы итинник ылсар буоллахха кыаллыан сөп эбит, ама итиннэ дьэ вот идея эҥин дьоннор бааллар эбит. Анаатым. Ааптардын бэйэтин кытта эмиэ кэпсэттим. Быйыл алтон сахан туолар эбит. Бу эр киһи алтон хастин өссө муударайыгар киирэр, мындырыгар киирэр киһи буолар. Онон өссө даҕаны бу биһиги үүнэр ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар айа тута сырыттын диэн, онно биһиги оҕолорбутугар холобур буоллун диэмин мин кинини алгым этэ.